Si, après, il arrive dans le fond, il arrive. Oui, moi je parie pas, mais oui. L'organisateur. Radio Hangar. Bonjour mesdemoiselles. Il y a 3 chaises disponibles ici. Bonjour messieurs. Nous attendions les 2 présidents comme ils sont arrivés. Donc, je vais laisser la place à notre président Joël Comte. Et après, je pense qu'on va passer une excellente après-midi avec beaucoup de rires en présence de la troupe de François Fournet. Alors, ben, il a marché pour moi, il doit marcher pour toi. C'est vrai qu'on est un peu fatigué. Bon, merci beaucoup de nous avoir attendus là, bon, avec Michel Mella, le président de la FIAPF. Il dira un petit mot tout à l'heure à la fin du spectacle. Donc, nous, on a plaisir à accueillir François Fournet et puis la troupe des Attrapuses, qui a déjà fait plusieurs tournées dans le monde entier. Bon, ils ont trouvé le temps de passer... Tout à fait, au Japon, au Groenland. Oui. Et donc, on est vraiment... Alors, Joël, si je peux me permettre, c'est vrai que nous avons été au Japon, en Chine, en Indonésie, et notre plus belle et impressionnante expérience a été au Groenland, où nous avons joué sur un morceau de la banquise. Et là, il faisait très chaud et on a failli se noyer. Vous êtes bien parmi nous, effectivement. Je sais pas, vous avez réussi quand même. Il y a un hélicoptère qui est venu vous chercher. Oui. Bon, voilà. Alors, on a justement cette chance de voir parmi nous. Bon, ils sont allés plus concrètement à Montmartre, au Franco-Poésie du Val-d'Hier, dans de nombreux endroits. Et à chaque fois, ils ont été vivement applaudis. Donc, merci à tous d'être venus. Et je crois qu'on peut commencer effectivement par les applaudir à notre tour. Merci. Tout le monde est bien assis? Oui. Si vous avez soif de fraîcheur, oui, effectivement, parce qu'aujourd'hui, ce n'est pas la grande chaleur, eh bien, si vous avez encore soif de fraîcheur, pour les pervers, au cabaret des Attrape-Muses, nous servons une grande diversité de saveurs. Des cocktails de sourire, de fou rire, d'émotion, de tendresse, à voir sans modération. Pour mélanger les ingrédients, pas besoin de secouer. Vous verrez que ceux qui font le service sont déjà suffisamment secoués. Pas autant que votre serviteur. Alors que préférez-vous? Un daiquiri? Un gin fuse? Un tequila surprise? Un petit punch d'humour? Un vodka dérange? Ou un amoureux? Enfin, je veux dire le cocktail du cœur que l'on appelle aussi un Cuba libre. Avant toute chose, notre grande spécialité est un superbe jus de la passion. Servi tout frais, mais pas pressé. Nous avons tout le temps devant nous. S'il vous plaît. Ah, excusez-moi. S'il vous plaît. Merci. J'ai une mouche dans ma bière. Ah oui, c'est vrai. Ah, tout de même. Mais ne partez pas, tout de même, j'ai une mouche dans ma bière. Oh, elle est toute petite, elle ne va pas en boire beaucoup. Quelle drôle d'idée. Il y a les Pommiers du Canada, et les ouvreuses. du cinéma, Il y a aussi les soirs de gala. à l'opéra. Oui, mais tout ça, ça ne m'intéresse pas, je vous avoue que
ça me laisse froid. Parce que j'aime jusqu'à l'extrême, plus que la crème au chocolat. T'as qu'à la sachez le nom. C'est pas secret. Moi, ma passion, c'est les idées, oui les idées, oui les idées. Car les idées, C'est plus que parfait, sans oublier que c'est bien plus beau que les vitrailles, dans les cathédraux. ça c'est bien vrai. Sans les idées, on serait que des animaux. On serait tout nus. On n'aurait pas de chapeau. Et sans chapeau, La vie ne vaut guère, la vie ne vaut plus d'être vécue. car le chapeau, vous savez bien, Sans les idées, ben ça sert à rien. Voilà pourquoi, sans les Il idées, n'y aurait pas la paix, parce que non plus, il n'y aurait pas la guerre. on n'aurait jamais su que la Terre c'est une sphère. Ça serait affreux, on serait toujours heureux sans caleçon long et sans complications. Heureusement, sous la cafetière, il y a de la matière à réflexion. On voit la vie en noir et gris. Oui, mais voilà, on sait pourquoi, tandis que si on ne pensait pas On saurait pas que la peau de rats ne rétrécit pas, que les fourmis faut jamais pipi, même à Paris, que les atomes, c'est quelque chose qui fait boum de les virus. Ça vous fait qu'il y a des Russes, c'est les sauvages, mais que le plus grave, c'est qu'il y a aussi des amerlocs, et des shintok, et que c'est pas le même tabac. Oh là là là, oh non ma foi, sans les idées, ça serait pas sérieux. on saurait pas, Il faut croire en Dieu, on n'aurait pas, inventer l'enfer. et Lucifer, Et sans enfer, ça jetterait comme un froid qu'il confesse. Et plus d'histoire de fesses, et sans le péché, toutes les fesses perdraient beaucoup de l'intérêt. c'est pas ma foi, qu'on préférerait. Le jeu de loi, où les aspects, voyez ici le beau gâchis. Faut pas non plus Oubliez que sans les idées, on serait pas méchant, on serait pas fou, ni intelligent, c'est évident. et sans folie. Ça n'est pas gai la vie, puisque plus on est le coup plus orienté d'ailleurs. Faut-il le dire, c'est les copains qui ont un grain. Moi ça va bien, je suis normal, en bonne santé, équilibré, et je le prouve immédiatement par des propos très édifiants. Ta, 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 j'ai du bon tabac dans la bubule et dans les rotules, monsieur l'agent, il a du nougat entre les dents. Para-pa-pa-ta-bra, la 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 la, para-pa-pa, la la. Et si la vie n'était qu'un rêve? Poésie! Orage en un ciel d'été. Poésie! Cris fracassant la nuit. Poésie! Poésie. Quand assis sur son lit, calmé, l'enfant se mit à raisonner. Quand je serai grand, je serai poète. Avec le cœur toujours en fête. Je jonglerai avec les mots, comme au cirque l'arlequin esquisse en l'air une peinture en boule multicolore. Sur la harpe de ma page, une musique sans fin frissonnera dans le cœur des hommes sans tort. Quand je serai grand, je serai poète. Je sèmerai l'espoir en mots de fête, puis, guettant l'amour au fil des saisons, j'irai aux horizons, clamer les beautés des roses, chanter les beautés écloses. Quand je serai grand, je serai poète. Oui. Mais je suis trop petit. Et le monde trop grand, rouge de colère, crieront mes parents. Tant d'autres veulent être savants. Tant d'autres veulent être d'argent. Moi, je serai poète, si le temps me fait grand. Heureux, content, l'enfant se rendormit.
en murmurant joyeux poésie. Pour tout bagage, on a 20 ans, on a l'expérience des parents. On se fout du tiers comme du quart, on prend le bonheur toujours en retard. Quand on aime, c'est pour toute la vie, cette vie qui dure l'espace d'un cri. Une permanente ou d'un blue jean, et pour le reste, on imagine. Pour tout bagage, on a sa gueule. Quand elle est batte, ça va tout seul. Quand elle est moche, on s'habitue. On dit qu'on est pas mal foutu. On bat son destin comme des brèmes. On touche à tout, on dit je t'aime. Qu'on soit de la balance ou du lion, on s'en balance. On est des lions. Pour tout bagage, on a 20 ans. On a des réserves de printemps qu'on jetterait comme des miettes de pain à des oiseaux sur le chemin. Quand on aime, c'est jusqu'à la mort. On meurt souvent et puis on sort. On va se griller une cigarette. L'amour ça se prend et puis ça se jette. Pour tout bagage, on a sa gueule qui cause des fois quand on est seul. C'est ce qu'on appelle la voix du dedans. Ça fait parfois un de ces boucans. Pas moyen de tourner le bouton de cette radio. On est marron. On passe l'examen de minuit et quand on pleure, on dit qu'on rit. Pour tout bagage, on a 20 ans. On a une fleur au bout des dents qui vit l'espace d'un instant et qui vous pique avant de mourir. Quand on aime, c'est tout ou rien. C'est jamais tout, c'est jamais rien. C'est rien qui fait sonner la vie comme un réveil au coin du lit. Pour tout bagage, on a sa gueule devant la glace quand on est seul. Qu'on ait été chouette ou tordu, avec les ans tout est foutu. Alors on maquille le problème. On se dit qu'il n'y a pas d'âge pour qui s'aime. Et en cherchant son cœur d'enfant, on dit qu'on a toujours 20 ans. Un mendiant meurt et arrive devant Dieu au tribunal céleste. Il demande alors à lui poser quelques questions. Dis-moi, Dieu, pour toi, l'éternité, c'est quoi? Pour moi, l'éternité, c'est 1 seconde. Et 1000 milliards de dollars. Pour moi, c'est $1. Est-ce que tu pourras me donner $1? Attends 1 seconde. Oh. Un malade va voir un guérisseur et lui dit « Oh, guérissez-moi si j'ai la grippe. » Ben vous êtes guéri, ça vous fera. Vous êtes payé. La santé est une affaire sérieuse. On ne peut pas la laisser aux mains d'amateurs. Heureusement que nous avons notre Sauveur qui guérit notre foie, notre transit et notre beau teint de pêche. Le yaourt. Je l'ai vu arriver sur le petit écran, paré de sa bure fruitée aux couleurs célestes. Saint Bifidus! Saint Bifidus et ses bienfaits! Chantez ses louanges aux simples mortels. Grâce à une seule gorgée de yaourt, vous devenez plus sain, plus fort, plus beau, moins con. Le miracle est dans le pot. À chaque lampée de yaourt,
vos os se régénèrent, vos seins se raffermissent, vos fesses se durcissent. Allons, allons. Bon, soyons un peu sérieux, pour une fois. La belle au bois dormant n'a pas été réveillée par le baiser d'un prince charmant, mais le parfum d'un yaourt. Cendrillon n'est pas venu au bal dans un carrosse, mais un énorme pot de yaourt qui a tourné à minuit. La grenouille changée en prince était en fait un... Voilà, vous étiez déjà au courant. Bah, Yaourt, le film qui devait s'appeler Les 7 yaourts et Blanche-Neige. Yaourt, les cailloux du petit poussé. Yaourt, la pomme proposée par Ève. Le signe de Zorro. Zorro qui poursuivait les cons coyotes. Le signe de Zorro n'était pas un Z, mais... Yaourt. Bah, il faut sortir et s'informer un peu. On dit tant de bêtises. Bon, je sais, vous me direz, ce ne sont là que contes et légendes. Mais non, non. Regardez un peu la télé, regardez ceux qui mangent des yaourts. Ne sont-ils pas tous beaux, bien faits, heureux, avec des sourires aussi larges que des camions de livraison? Je suis sûr qu'avant de tremper leurs lèvres dans l'élixir crémeux, ils étaient tous vieux, mous, fripés, tristes, moches. Bah, comme tous les politiques. Presque. Mais regardez-les à la télé. Mais le petit pot est passé par là. Saint Bifidus-Saline, non! Je ne laisserai pas le capital du bien-être ne plus recevoir ses dividendes. Mes actions vont monter pour le bonheur de ces humbles créatures. Ah, on est bien loin du temps des Égyptiens qui tentaient déjà de modeler le corps avec du crépi odorant. Seule réussite de l'époque, la reine tant aimée de César. Non, pas Cléopâtre, Cléoplâtre. Aujourd'hui, nous avons le yaourt qui réduit nos graisses, nos lipides, nos cellulites. Mais pas encore la couche épaisse de nos conneries. C'est bien simple, j'ai remplacé ma propre baignoire par un énorme pot de yaourt dans lequel je me trempe tous les matins. Enfin, je me tourne tous les matins. Oui, pour le yaourt, je n'ai pas hésité à chambourcer ma salle de bain. Ma baignoire me donne à raison. Elle activia Saint Bifidus. Ma femme n'a pas compris. Que Dieu lui pardonne. Voilà pourquoi vous avez remarqué mon sublime teint de pêche cueillie sur la rosée du printemps à 5 heures précises du matin. Regardez-moi ça, s'il vous plaît. Pas un poil de gras, pas un gramme de graisse. Eh bien oui, comme vous l'avez deviné, je suis le premier poète écrémé. Il arrivait d'un monde sage où poussaient les choux et les betteraves. Il avait les mains sur ses genoux et ses yeux de bête grave étaient jolis comme tout. Les enfants auraient dit, regardez cet oiseau, s'il est drôle, c'est l'ange du paradis qu'on entend rigoler dans la cour de l'école quand on apprend la géographie. Il arrivait d'un monde fou où les gendarmes à genoux offrent des fleurs aux vieilles dames et les clochettes de son cou semblaient monter la gamme. Les enfants entendant
tatinaient les clochettes, on fermait leur cahier. Et le maître ébahi les a vus s'en aller. Fini pour aujourd'hui, plus de géographie. Il arrivait d'un monde drôle où l'on attache des casseroles à la queue des canons des avions. Il avait une mèche folle comme un point d'interrogation. Les enfants en riant ont quitté leurs chaussures. C'est une chose sûre. Et si on se sont mis sans samba les samba à danser la samba, en criant ton samba, on s'en balance, oh oui, de la géographie. On a fait venir le préfet et la police et les armées pour arrêter ce catamar. Les enfants ont cru que c'était les singes du cirque Camar. Ils arrivaient d'un monde triste où vivent les loups et les journalistes. Ils ont fait claquer leurs fusils et pour terminer ils ont pris des photographies. Il est parti papa vers notre monde en laissant une plume blonde. Engage à ce monde futile, mais une larme vagabonde lui coulait le long des cils. Les enfants, en pleurant, ont regagné leur rang sur les bancs de l'école, juste à l'heure qu'il fallait, juste à l'heure bénie, juste à l'heure sacrée de la géométrie, de la géométrie, de la géométrie. C'est à placer dans un musée. Veux-tu visiter le musée? Cela pourrait nous amuser, sourit la femme à son mari. J'ai peur car le ciel s'assombrit. C'est un musée de crocodiles, le seul qu'il y ait dans la ville. Amusant, sourit monsieur, je dirais même prodigieux. Nous y voilà, mon bon ami, mais pas peur, ils sont endormis. Mais ce n'est rien qu'un magasin. Oui, bien sûr, mais de sac à main. Dites, vous le vendez combien, votre perroquet? 100 €. Oh, c'est cher. Oui, mais il parle. Oui, et que dit-il? Par exemple, vous êtes un imbécile. Oh, c'est intéressant. Oui. Et la dinde, là, vous la vendez combien? 1000 €. Oh, bah vous plaisantez, pourquoi ce prix pour une dinde? Elle parle? Non, mais elle est très intelligente. Ah ouais? Oui. Oui. Bon, elle ne dit même pas vous êtes un imbécile. Non, elle le pense. Ah bah il y a des mouches ici. Ah, tiens, aujourd'hui j'ai tué 5 mouches. 3 mâles et 2 femelles. Comment peux-tu savoir ça? Très simple, les 3 mâles étaient sur une bouteille de bière. Et les femelles? Sur un miroir. Mouche de toutes les couleurs, qui es-tu dans ton étui de fleurs? Je suis un tout petit bourdon, je butine, c'est mon bonheur, et je remplis tous mes bidons, c'est pour la paye de mon cœur. Bourdon, bourdon, gentil bourdon, pauvre bête, joli mignon, tu ne tiens pas ton miel encore, car cette plante qui t'alimente est une plante carnivore qui va te
tous les dangers. Vous n'oseriez me carnivorer. Je balaye vos étamines, toutes vos graines qui germinent. Elles s'en viennent sur mes souliers, féconder vos jolies cousines. Mais la plante n'a pas de cœur, car sa nature végétale, elle referme tous ses pétales comme un piège multicouleur sur la petite abeille râle qui n'en peut plus de trop de fleurs. Pitié, pitié, Madame Fleur, je suis trop jeune pour mourir. Je suis trop jeune pour nourrir un appétit aussi féroce. Ne cassez pas mon avenir avant que je n'aille à la noce. À la noce, tu n'iras pas, tu ne rouleras pas carrosse. Tu vas mourir entre mes bras, je te suce et je te désosse. Je te mange le cul et le foie, non tu n'iras pas à la noce. Heureusement, Monsieur Soleil, dans son beau costume le soir, voit la plante sans foi ni loi et décoche du haut du ciel une flèche de son caquois à l'insectivore cruel. Mouche, mouche, tu fuis vers la nature, dans ta pelisse rouge et noire, vers ta princesse et vers ta gloire. Tu rêves déjà d'aventure, d'un avenir de confiture, mais ceci est une autre histoire. Papaya para papa papa para papa et para papa papa la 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 la. Et oui, je suis une mouche. Chacun sa nature. Certains sont vautrés sur leur chaise. Eh bien moi, je suis égé. Ah, ne dites pas que je suis moche. Une moche mouche. Déjà tout petit, on me traitait de mioche mouche moche. Et quand je mangeais, c'était pire encore. La mioche mouche moche mâche. Bah, ça vous ferait plaisir si on disait de vous la mioche mouche moche mâche. J'aime me poser sur les plus belles fleurs et leur éveiller des mots doux. Bis, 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 voilà. J'adore zéziller, zéziller encore. Essayez de zéziller pour voir. Non, je ne pique pas. Sauf les imbéciles. De toute façon, je suis une mouche à réaction et dépasse toujours le mur du con. Il y a partout des mouches, des fines mouches, des gommes-mouches, mais aussi, à vous, des attrapes-mouches, des scarabs, des escarres, des papiers, des papilles, des mises en mouche. Si un restaurateur vous offre en entrée une mise en mouche, je vous conseille de prendre la mouche avant de prendre vos ailes. Il y a tellement de monde à vouloir vous faire coper des mouches. Elles s'en évanouissent. Chez les insectes, pour la réanimation, vous connaissez la méthode. On pratique. On pratique. Le mouche à mouche. J'aime un vieux gros crapaud. Ah non, je vous vois venir, non pas qu'il est friqué, riche et immensément riche. Nombreuses sont les belles qui courent après un vieux dab, enfin distributeur automatique. Non, moi, je suis une mouche honnête. Mon crapaud à moi est beau, tout boutonneux. Ah, tellement boutonneux que je le surnomme mon petit clavier d'ordinateur. Sur lui, je joue au presse-bouton. Tiens.
tac, tac. Il me fait des yeux si joliment ronds lorsqu'il me dit « Toi, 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 tout mon gras est pour toi, avec un gros kilo d'émoi. » C'est quand même beau la poésie, si subtile. Lorsqu'elle me regarde, ses yeux sortent de leurs orbites. J'aime quand il me fait ses hublots d'amour. Il déroule rien que pour moi son immense tapis rouge. Je sais ce qu'il veut. Que j'adhère totalement à lui et m'installe dans son intérieur. Je sais, l'escargot me l'a dit. T'es crétine ou quoi? Ne dis pas que tu l'as cru. Tu sais ce qu'il veut. Te bouffer tout cru. Même la libellule. Ma petite mousse, tu es folle, folle. Il va te déguster comme une pizza aux olives. Et tu ne seras jamais une ravioli. Je n'ai jamais voulu gober ces histoires. Je sais qu'un grand personnage a dit « Au-dessous d'un crapaud veille une crapule ». Qui a dit ça déjà? Un grand de la scène, un génie, un très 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 grand. Et aidez-moi. Qui a dit? Au-dessous d'un crapaud veille une crapule. Un très grand de la scène. Allez. Un nom. Louis Jouvet. Non. Sacha Guitry. Oui. Ah non, c'est vrai, c'est moi. Ah oui, c'est vrai, c'est moi. De toute façon, s'il fait la moindre tentative de me gober, moi, je pars avec le bourdon. Un gros bourdon qui ne bourdonne rien que pour moi. Mais il y a longtemps qu'il a repéré ma taille de guêpe. Il n'y a pas de raison de faire la fine mouche. Mais chut, je ne l'avoue qu'à vous. N'allez pas le répandre en public, et surtout pas à la maison du délice. Comme dit l'araignée, motus et mouche coussue. C'est une grosse poule blanche qui se promène dans son jardin. Elle caquette et se déhanche, tout le jour picorant le grain. Du coq perché se moque bien, qui grince et siffle de là-haut. Elle rit de son air coquin. Il est rouillé et pas très beau. Mais un jour de grande tempête, il s'effondra dans le jardin, assommant d'amour la poulette qui fut mangée le lendemain. Morale. Il ne faut jamais se moquer même d'un coq un peu rouillé. Parfois les vents peuvent tourner et l'on ne sait qui sera mangé. Mangé. Garçon, s'il vous plaît. Quoi? Maintenant, j'ai une mouche qui nage dans mon potage. Ah oui, c'est... Ah, tout de même. Oui, c'est pas normal. Ah, tout de même. Je vais dire au chef qu'il a mis trop de soupe. D'habitude, à son pied. T'as ton pull, ta rimel par en dessous, joli moment. T'as ton cœur à ton cou et le bonheur par en dessous, joli moment. T'as le rimel qui fout le camp, c'est le dégel des amants, joli moment. Ta prairie que ça sent bon, fais-en don aux amis, joli moment. T'es qu'une fleur de printemps qui soude l'heure et du temps. T'es qu'une rose éclatée que l'on pose à côté, joli moment. T'es qu'un bras de soleil dans le chagrin du réveil. T'es qu'une vampe qu'on éteint comme une lampe au matin, joli moment. Tes baisers sont pointus comme des accents aigus, joli moment. Tes petits seins sont du jour à la coque à l'amour, joli moment. Ta barrière de foufou, faut se la faire avec ses doux, joli moment.
Ta violette est le violon qu'on violente et c'est bon, joli moment. T'es qu'une fleur de printemps qui soude le rit du temps. T'es qu'une étoile d'amour qu'on entoile au beau jour, joli moment. T'es qu'un point sur les îles du chagrin de la vie. T'es qu'une chose de la vie qu'on arrose, qu'on oublie, joli moment. T'as qu'une paire de mirettes au poker des conquêtes, joli moment. T'as qu'une rime au bonheur, faut que ça rime ou que ça pleure, joli moment. T'as qu'une source au milieu qui éclabousse du bon Dieu, joli moment. T'as qu'une porte en voile blanc que l'on pousse en chantant, joli moment. T'es qu'une pauvre petite fleur qu'on guimauve et qui meurt. T'es qu'une femme à repasser quand son âme est froissée, joli moment. T'es qu'une feuille de l'automne qu'on effeuille monotone. Viens chez moi à retrouver, viens chez moi en aller. T'es toute nue sous ton poule, y'a la rue qui est ma boule, joliment. Le petit chien est amoureux. Bien assis devant la fenêtre, il voit passer devant ses yeux Ninon la caniche et son maître. Il la regarde tout le jour, les yeux fixés sur le trottoir. Voyant passer son grand amour, il l'attend du matin au soir. Il aimerait courir aussi à côté d'elle, à perdre haleine. Et bien qu'il vienne de Dalmatie, il n'est qu'un chien de porcelaine. Il y a des jours où les dieux vous oublient, où les souvenirs vous perdent, des jours qu'on voudrait pas voir venir, ou qui vous mettent en parenthèse, comme ce jour que j'ai rayé pour toujours. 14 février. Il y a des jours qui sont des ennemis, pire que des vendredis 13, des jours qui passent au ralenti, sans que les pendules se taisent. Juste un jour du calendrier, juste un jour, 14 février. Quand on sait le temps, quand on sait le mal que ça demande pour oublier, quand on sait le vide, quand on vit ce manque en attendant de ne plus aimer, de ne plus aimer. Il y a des nuits qu'on voudrait pas voir venir, vous mettre au bord d'une falaise, des nuits trop blanches pour
parce qu'elles vous rendent mal à l'aise, comme ce jour du sablier. Juste un jour, 14 février. Quand on sait le temps, quand on sait le mal que ça demande pour oublier, quand on sait le vide, quand on vit ce manque, en attendant de ne plus aimer, quand on sait le temps, quand on sait le mal que ça demande pour oublier, quand on sait le vide, quand on vit ce manque, en attendant de ne plus aimer. « 14 février. Quel bruit petit et discret, si menu et si fluet, quelle douleur tant exquise, le bruit d'un cœur qui se brise. Cœur de veau ou d'artichaut, Cœur de Maurice et de veau, quel bruit touchant, déchirant, le bruit d'un cœur qui se fend, brisé en mille douleurs, en mille éclats de couleurs. on le savait si fragile, Voilà, c'était si facile. Un cœur taillé au couteau s'est enfoncé dans la brume. Jamais plus ces petits marteaux rebondiront sur l'enclume. Il aurait pu se défendre, il a préféré se rendre, Laisser la vie s'en aller et dormir l'éternité. Le monde n'en saura rien, j'entends son cœur de son rien. le monde vit dans sa fange, et toi tu t'éteins, cher ange. Comme il fait froid tout à coup, Même en fermant le verrou, il fait froid comme en décembre, l'hiver inonde la chambre. Qui peut se sentir coupable? que sont ses pas sur le sable? C'est la trace du destin, personne n'y pouvait rien. Quel bruit petit et discret, Si menu et si fluet, quelle douleur tant exquise, le bruit d'un cœur qui se brise.
a des yeux si bruns qu'elle est frôlée d'un cil de regard doux. J'ai le parfum d'en caresser leur coque de noisette. Elle a des yeux si nets qu'à les rêver, je ne pourrais les perdre en l'univers immense. Elle a des yeux si purs que toujours je m'étonne en l'espace où ils brillent d'y voir encore des ombres. Elle a des yeux si tendres qu'il me semble impossible d'imaginer sur terre 2 pépites de chocolat ayant à ce point le pouvoir d'éveiller dans mes sens le désir de croquer le plus rose univers. Elle avait des bagues à chaque doigt, des tas de bracelets autour des poignets, et puis elle chantait avec une voix qui cite au manjola. Elle avait des yeux d'opale qui me fascinaient, qui me fascinaient. Il y avait l'ovale, son visage pâle, de femme fatale qui me fut fatale, de femme fatale qui me fut fatale. On s'est connus, on s'est reconnus, on s'est perdu de vue, on s'est perdu de vue, on s'est retrouvés, on s'est réchauffés, puis on s'est séparés. Chacun pour soi est reparti dans le tourbillon de la vie. Je l'ai vu un soir, aïe aïe aïe, ça fait déjà un phare de bail, ça fait déjà un phare de bail. Au son du banjo, je l'ai reconnu, ce curieux sourire qui m'avait tant plu, sa voix si fatale, son beau visage pâle, mes murs plus que jamais. Je me suis saoulé en l'écoutant, l'alcool fait oublier le temps. Je me suis réveillé en sentant des baisers sur mon front brûlant, des baisers sur mon front brûlant. On s'est connus, on s'est reconnus, on s'est perdu de vue, on s'est perdu de vue, on s'est retrouvés, on s'est réchauffés, puis on s'est séparés. Chacun pour soi est reparti dans le tourbillon de la vie. Je l'ai vue un soir à la elle est retombée dans mes bras, elle est retombée dans mes bras. Quand on s'est connu, quand on s'est reconnu, quand on s'est perdu de vue, quand on s'est perdu de vue, quand on s'est retrouvé, quand on s'est réchauffé, pourquoi se séparer? Et tous les deux on est repartis dans le tourbillon de la vie. On a continué à tourner, tous les deux enlacés, tous les deux enlacés. Dans l'île adorée, ma belle adorée, je t'emmènerai bientôt. Au mois le plus tendre, le mois de septembre, où l'on peut s'étendre bien seul. Regardant les plaques, des flots et des flaques, que les soirées laques d'argent. Regardant les teintes allumées, éteintes d'une toile peinte
par un génie clair. Dans l'île de rire, ma belle adorée, je t'emmènerai tout beau. Remontant la horte, de la route à Corte, nous irons aux portes, au bout. Mes parents y vivent, tout près de la rive, brûlés de salive nacrée. Là, par les fleurs marines, pallide narine, grise la poitrine d'un encens sucré. Sur le tapis mousse de la plage rousse, soudain je te pousse. Alors, voici le célèbre cliché de vertèbres, de bras et de lèvres roulant sur le drap de sable que l'eau imbuvable, lessive inlassable, nettoie, effaçant l'empreinte pourtant sacro-sainte de la longue étreinte de nos bras en croix. Quand la lune brûle, îlot majuscule dont tintinabule les ports. Sur des pierres vieilles, genoux appareils de phrases vermeilles. Partons. Nous jetterons l'encre dans un flacon d'encre qu'une nuée chancre là-bas. Phare sirène, le cap des baleines, tournant la rengaine d'amour d'au-delà. Dans l'île de rire, ma belle adorée, je t'emmènerai demain. Ta main dans la mienne, comme Rhine, or comme Shine, comme reine, or comme chaîne, je t'aime. Moi, mage en corte, barbe bleue des portes, l'océan t'apporte la clé du mystère. Ô toi, ma mystère, que tu seras à terre dans l'île de rire. J'ai traversé des horizons, poussant mes pas toujours plus loin. Vu d'innombrables frondaisons, avec le vent pour seul témoin. Et les amours que j'ai connus, je les ai toutes bien aimées. Et les amours que j'ai perdus, je les ai toutes bien pleurées. Puis j'ai ancré au fond de moi ce baluchon de souvenirs. Il est épave, en fade et moi, que celle du temps ne peut bannir. J'entends les rires quelquefois de ces images endormies, vantant le trouble d'autrefois, sous la croûte du temps, l'ami. Que j'aimerais les voir courir vers moi à la porte de ma sagesse, me bousculant ultime fois, comme un adieu à ma jeunesse. Mais
laisse-moi l'amour, te ceinturer à bras le corps. Oh, laisse-moi l'amour, t'enlacer une fois encore. Je t'aime d'un amour qui n'aura pas de fin, comme dans la chanson qui n'a pas de raison. Et je tourne un œil rond comme un poisson fumé sur un plat de fer blanc au milieu des citrons. Je t'aime mon amour comme un poisson fumé qui n'a pas de raison comme dans la chanson. Et je tourne un œil rond qui n'aura pas de fin au milieu des citrons sur un plat de fer blanc. Et je t'aime au milieu des citrons sur un plat de fer blanc qui n'a pas de raison comme un poisson fumé. Et je tourne un œil rond qui n'aura pas de fin comme dans la chanson. Et je t'aime d'un amour au milieu des citrons sur un plat de fer blanc. Et je tourne sans fin comme dans un œil rond sur un plat de fer blanc qui n'a pas de raison comme un poisson fumé. Et je tourne un œil rond qui n'aura pas de fin comme dans la chanson. Et je t'aime d'un amour, je t'aimerai toujours. Et tralala plomb plomb, j'ai fini ma chanson. Change la cassette. Change la cassette. Encore. Non, c'est parti, il peut y aller. Je ne veux pas te mettre là parce qu'il y a encore. D'accord. Oui, là, c'est mon beau profil. Je me méfie un peu de ces garçons. Bon. Allez, non. Tu sais, est-ce que tu sais pourquoi Dieu a fait la femme jolie et un peu bête? Il n'y a plus de féminisme. D'habitude, elle roule par terre, elle me mord le pantalon, elle me déchire les chaussettes, je l'ai vu me foutre à poil. Voilà, on leur donne une deuxième chance. Ouais, non, parce pas que là, connu. ils ont pas connu. Oui, encore une. Allez. Misogynie, deuxième. Canon, tu veux expliquer pourquoi Dieu a fait la femme jolie et un peu bête? Ah, ça fait du bien. Ah, bah, pour un peu, on le refrain. Hein? Allez. Bah, joli. Oui. Pour engendrer l'amour des hommes. Ah oui, et bébête. Pour aimer les hommes. Sais-tu que les femmes sont beaucoup plus cérébrales que nous? Et je te permets de dire une chose pareille. Dis, tu as vu une femme perdre la tête pour suivre une paire de jambes? Non. Mais tu sais que les femmes ont les idées plus propres que celles des hommes. Oh, qu'est-ce qui te permet de dire ça? Parce qu'elles en changent plus souvent. Oui, mais elles évoluent. C'est avec elle que j'ai découvert que l'amour était une immense pâtisserie. Elle avait des yeux comme de petites dragées bleues, le sourire comme une mignardise à la framboise, chaque joue veloutée comme une pêche melba, le nez un petit loukoum de soie. Son chemisier de sucre blanc laissait deviner les fruits confits de sa pointure. Elle ne marchait pas, mais glissait légère, comme un gâteau de lune sur de petits chaussons aux pommes. Moi, j'étais confus de la regarder comme une pièce montée qui me démontait. J'avais le bavarois aux lèvres, les yeux à la neige, le cœur en meringue, la pomme d'amour confite en pomme d'amour. Un coulis de tendresse me transmuait en omelette norvégienne. Une étincelle m'aurait fait flamber. Elle était aussi confuse et rit. Elle s'appelait Amandine. Amandine Charlotte. Que dire devant une si jolie petite truffe? Mon cas était réglé. Crumble, j'étais craquelin d'elle.
Elle s'arrêta devant un financier, enfin je veux dire un dab pour extraire les sous. Problème, elle me dit d'un air penaud, je ne parviens à tiramisu. Merveilleux, elle avait besoin de mon aide. Ah, quand le destin nous gâtine. Ah bah bien sûr, j'aurais pu lui répondre, mon bichon au citron, pour toute machine qui tousse, un bon coup de pugne, et tu récupères ta galette. Mais sous le millefeuille des poèmes d'amour qu'elle m'inspirait, je n'étais que le mendiant d'un désir croissant. Je lui dis simplement, je suis Saint-Honoré de te servir. Actionner une machine n'est pas toujours aussi simple que manger une tarte aux pommes. Je comprends le problème qui t'atteint. Bien sûr, je pouvais spéculer qu'elle serait reconnaissante pour l'aide apportée, mais je ne suis pas profiterole. Le dab libéré, nous avons entamé une onctueuse conversation. Elle m'expliqua qu'elle avait pour compagnon un certain Mac, Aaron. Toujours froid et rond. Il n'était pas question pour elle d'avoir un époux dingue, mais un époux digne. Dur de vivre avec une bûche glacée. Que pouvais-je lui proposer? Sans doute pas de faire de la marmelade avec son compote. Je lui dis simplement, puisque tu es en frangin panne, je te propose de remplacer ta demi-portion par un 4/4, c'est-à-dire moi. Faire pousser des cornes de gazelle sur la tête de son homme était osé. Si bien sûr je risquais la gaufre, ou simplement une tarte. Tout de même pas un marron glacé. Oh, la minute d'hésitation. Oh, l'idylle flottant. Pouvais-je m'attendre à sa réponse? Partons en Bretagne. J'aurais compris qu'elle me dise oui ou non. Ou choisissons comme destination Chantilly, Pithiviers, Mont-Blanc, Forêt-Noire. Ou prenons le baklava pour atteindre Couglan. Mais partons en Bretagne. Pourquoi pas à Rome? J'étais quand même un peu baba. En un éclair, j'étais sur le flanc. Moi qui craignais de voir mon espoir tourner en crème brûlée, je me retrouverais crème renversée. Si encore elle avait été franco-rouge. Elle me proposa un Paris-Brest pour deux. J'ignorais que parmi tous ces phares, elle avait un phare breton. Comme dans tous les contes de fées, nous fûmes heureux et beaucoup de petits gourmands. On nous considéra comme des parents à la crème, du moins à ce que les friandises. Géfique, pourquoi bois-tu autant? Géfique le Dantec ne boit pas. Il ne fait que mouiller son vaisseau. Oh, ouais, il tangue aussi un petit peu. Géfique le Dantec ne tangue pas. Il laisse dériver sa proue au gré du courant. Sur un quai, le roulis n'est pas furieux. Si, Moussaillon, si. Même sur un quai, la houle berce le Géfique le Dantec. Oh là là, je vois, avec un nez bien mûr. La proue du Géfique le Dantec ne rougit pas. Elle s'embrase au couchant du soleil. Tu devrais coucher sur le papier d'aussi belle réponse. Ah, impossible. Géfique le Dantec lève l'encre. Je vole, s'écrie le lombric. Que la terre est belle et magique. Jamais je n'avais vu le ciel, ni senti ce bon vieux soleil. Je viens du monde où tout est noir. Pas de matin, rien que le soir. Mais quelle est cette douleur-là? J'ai mal au ventre. Mais pourquoi? Je vois des fleurs. Tiens, des oiseaux. Et je m'en vais au ras de l'eau. Mais
Que dit le vent? Sa chanson? J'ai mal. Le mal, c'est la moisson. La nuit est sombre. Sur la mer déchaînée, on entend une voix. Ici, le porte-avions surpasse de l'Ouest navet. Votre vaisseau est sur notre route. Veuillez vous en détourner. Nous ne modifierons pas notre position. Je crois que vous n'avez pas bien compris. Nous sommes le vaisseau amiral de la flotte des États-Unis. Nous vous ordonnons de changer de cap. Nous ne bougerons pas. Ici Fidel Tikintosh, commandant du porte-avions Surprise. Vous jouez à quoi? Je vous intime l'ordre de vous le dérouter immédiatement, car nous fonçons sur vous. Je vous répète que ceci est impossible. Mais à quel abruti je parle? Vous rendez-vous compte que nous allons vous couler? Vous parlez ici à Jeffy Tech, gardien du phare. Le phare? Je lis vos avenirs lointains, au fond des verres de Bordeaux. Un beau jour tu crèveras bien, un peu plus tard, un peu plus tôt. En attendant, mon vieux copain, allons réveiller le bistrot. Buvons avant d'aller plus loin, un autre verre de Bordeaux. Buvons encore un verre de vin, il nous délivrera du doute. Il faut pour qu'on aille plus loin que le vin jalonne la route. Vin chaud d'Espagne, vin froid du Rhin, mettons notre âme en déroute. Quelle y perd de tout son latin, buvons, buvons, coûte que coûte. Buvons à notre cher passé, et qu'il crève une fois pour toutes. Buvons à l'avenir entier, avant de reprendre la route. Le souvenir, ça sert à rien, qu'à faire des tiroirs à poussière. Aussi, je m'en lave les mains, dans le vin rouge de mon verre. Oh, ne me traitez pas d'ivrogne, en me regardant de si haut, ou bien je vous fais une brogne sur votre visage si beau. Mon visage ne m'appartient qu'à moitié, le reste à la terre, qui fabrique de si beaux grains dans le jus coule dans mon verre. Vous me parlez comme un mort, mais je suis plus vivant que vous. Je tiendrai bien un siècle encore avant qu'on me creuse mon trou. Non, c'est pas le bout du rouleau, non, c'est pas le mot de la fin, car des tavernes en caboulot, on arrive à faire du chemin. Non, c'est pas le bout du rouleau, non, c'est pas le mot de la fin, car de tavernes en caboulot, on arrive à faire du chemin. Garçon, s'il vous plaît. Ah non, non, mais gars, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Quoi encore? Maintenant, j'ai 3 cheveux sur mon flanc. Bah, sur certaines têtes, ce ne serait pas un luxe. Non, mais du dos. Non, bah sur un flanc non plus, n'en est pas. Oh, et puis ça va comme ça. Je m'en vais. Mais, et mon pourboire?
Pas de pourboire. À chacun ses occupants, hein. Moi j'ai des oursins dans la poche. Oh, c'est aussi fort qu'une bombe atomique. Je vous dirai pas où j'ai mis la bombe atomique, je vous dirai rien, tas de crétins. Vous auriez pas dû me laisser ça dans la boutique, c'est bien fait pour vous mes gros toutous. La bombe elle était comme une boule de pétanque quand elle a roulé sur le plancher. Vous auriez mieux fait de la planquer dans une banque plutôt que de la laisser traîner. Maintenant les potes, dans vos grandes bottes, vous avez plutôt l'air embêtés. Ça faisait tic-tac au fond de la boîte, ça va pas tarder à exploser. J'ai cassé le bel ordinateur électronique, c'est qu'il commençait à m'agacer. Il me regardait avec son œil rouge et brique, qui n'arrêtait pas de clignoter. Je l'ai approché en prenant ma plus belle mine, avec un gros bâton dans le dos. Puis j'ai fracassé son vilain crâne de machine, il s'en relèvera pas de sitôt. Maintenant les potes, dans vos grandes bottes, vous avez plutôt l'air embêtés. Ça faisait des bulles et des fumerolles quand j'ai fait pipi sur le clavier. Voulez-vous savoir où j'ai camouflé le ministre de la Justice et des PTT? Avouez qu'il avait une gueule un peu sinistre, de quoi nous rendre tous constipés. Je l'ai attrapé avec mon lasso du Mexique, comme il essayait de s'échapper. Puis on a joué ensemble à la chaise électrique, c'est lui qui faisait le condamné. Maintenant les potes, dans vos grandes bottes, vous avez plutôt l'air embêtés. Que sont ces murmures dans le vide ordure? Je crois que vous avez deviné. Mais vous avez l'air de pas digérer vos lentilles. Qu'est-ce qui vous fait trembler comme ça? C'est-il la grenade que je tiens par la goupille ou la mitrailleuse devant moi? Si vous approchez, je vous fais des trous dans la pousse, ça risquerait de vous dégonfler. Faut pas oublier que j'ai toujours la présidence de la République, s'il vous plaît. Maintenant les potes, il faut que je sorte, par le balcon je vais m'envoler. Adios amigos, embrassez mes gosses, j'ai fait mon caca sur le plancher. Où vas-tu, cavalier de mes rêves impurs? Courir sur le chemin aux perfides œillades? Il n'est nul besoin que le sang de Tibur s'ingénie au A majuscule, virgule, B majuscule, point. C majuscule, point d'exclamation, D majuscule, point d'interrogation. Mesdames et messieurs, votre attention s'il vous plaît. Suite à une interruption du flux émotionnel dû à des revendications neuronales, l'auteur est dans l'incapacité de poursuivre la rédaction du poème. L'auteur vous prie de bien vouloir l'en excuser. Le service minimum sera assuré par l'encadrement et la maîtrise. Merci de votre attention. E majuscule, virgule, F majuscule, point. G majuscule, point d'exclamation, H majuscule, point d'interrogation, point d'interrogation. Mesdames et messieurs, votre attention s'il vous plaît. Pour les personnes désirant poursuivre vers le ravissement textuel, il est recommandé de se diriger vers un autre récit. Pour les personnes ayant des correspondances, de menus mots sont mis à votre disposition près du distributeur. En panne.
Mesdames et messieurs, l'auteur vous prie de bien vouloir l'excuser pour la gêne occasionnée et il se répand en détresse. Le service devrait être restauré dans la soirée. Merci de votre attention. Signé l'auteur X majuscule. Non, je ne ronfle pas. Je ronronne. Allez-vous reprocher à un matou de ronronner? Si vous me reprochez de ronronner, ce n'est vraiment pas la peine de m'appeler petit chat, mon minou ou gros minet. Comment ça, je ronronne fort? Eh bien, c'est parce que l'expression de ma tendresse pour vous est forte. Mais oui, jusqu'à faire vrombir un lit. Comment ça, j'exagère? Mais madame, vous devriez bénir le ciel de vivre avec un homme qui vous offre un séisme d'amour. Au lieu d'un homme océan déchaîné, préféreriez-vous à vos côtés un homme de néant étal? Je suis un volcan tumultueux de fièvre, dont l'ineffable grondement exprime le roulement de tambour d'un formidable amour. Mais madame, si tous les hommes ronflaient comme un volcan gronde, leur lit serait envahi d'innombrables harèmes. Tazief s'agglutinerait sur eux une infinité de nymphes fébriles pour pouvoir jouir d'une bonne braise. Vous êtes une privilégiée. Non, madame, un homme ne ronfle pas. Il s'entonnerre pour projeter sa lave en fusion. Comment ça? Comment ça faudrait-il encore que le volcan produise ses effets? Quoi? De moi qu'il est en panne d'éruption? Ignorez-vous, tête sans cervelle, que ce sont là des choses totalement imprévisibles? Au lieu de vouloir castrer mes harmonieux grondements, savez-vous ce que vous êtes? Une extincteuse de rut, une assécheuse de coït, une empêcheuse de macho-séisme de tourner en rond, la saboteuse de la tectonique des mâles. Là, je n'aurais pas dû faire usage du mot tectonique. Elle m'a plaqué. Jules Renard était sans illusion. Si vous pensez du bien de moi, il faut le dire le plus vite possible, car vous savez, ça vous passera. Coluche avait une vision très claire de la politique. La moitié des hommes politiques sont des bons à rien. Les autres sont prêts à tout. Selon Pierre Dac, un concerné n'est pas forcément un imbécile en état de siège. Pas plus qu'un concubin n'est obligatoirement un abruti de nationalité cubaine. Eddie Braben nous interroge. Que souhaiteriez-vous faire inscrire sur votre tombe? Oh, quelque chose de court et de simple. Quoi, par exemple? Je reviens dans 5 minutes. Coluche était en extase devant l'administration française. En France, l'administration, c'est très fertile. On plante des fonctionnaires, il y pousse des impôts. Anonyme mais inquiétant. L'autre jour, j'ai lu sur une palissade « Défense d'uriner » sous peine de confiscation. Jérôme K. Jérôme était très réaliste. Il n'y a pas de bonheur heureux, dit l'homme quand sa belle-mère mourut et qu'on lui présenta la note des pompes funèbres. Alphonse Allais s'étonnait de la logique féminine. C'est quand on serre une femme de trop près qu'elle trouve qu'on va trop loin. Selon Sim, loi d'Archimède, plus une femme est légère, plus les dépenses sont lourdes.
Sacha Guitry, y est une évidence. La femme peut garder un secret. Si, la femme peut garder un secret. Oui, oui, mais elle s'y met à plusieurs. Ah, ça, c'était tout à l'heure. Maurice Donnet analysait ainsi les relations amoureuses. En amour, il n'y a que la conquête et la rupture qui soient intéressantes. Le reste n'est que du remplissage. Anonyme. Il y a un moyen de transférer l'argent beaucoup plus rapide que les transactions bancaires internationales. Cela s'appelle le mariage. Selon Sim, l'âge mûr s'apparente à celui des poires. Dans les deux cas, c'est la queue qui lâche. Monsieur de Lamartine, je frappe à votre porte. Ouvrez-moi, je vous prie, je suis très fatiguée. Je porte sur le dos une pauvre âme morte, et je n'ai plus ni feu, flamme, ni cheminée. Le siècle où je suis née est froid comme un tombeau. Des aigles à face d'homme dévorent les enfants. Des fontaines de sang remplissent les ruisseaux, et l'on meurt de faim aux 4 continents. Moi en chantant l'amour et l'amitié, persuadé que Dieu me prêterait main forte. Mais dis-lui, c'est ça, non daignez m'écouter, monsieur de Lamartine, ouvrez-moi votre porte. Lorsque j'étais enfant, éperdument j'ai cru aux élans fraternels à la chaîne du lion. Le riche et le pauvre, et pour chaque pied nu, on tissait le sandal, décoré d'un prénom. Maintenant il est tard, je pèse mes erreurs, comme il fut dit 100 fois, l'homme est un loup pour l'homme, car tuant Abel n'était qu'un amateur. On a brûlé depuis des pyramides d'hommes. Monsieur de Lamartine, je frappe à votre porte. Ouvrez-moi, je vous prie. Je suis très fatigué. Je porte sur le dos une pauvre âme morte, et je n'ai plus ni feu, flamme, ni cheminée. Alors je vous présente quand même la joyeuse troupe des Attrape-Muses. On commence par les dames. Claude Viguier. Et qui avait des... Voilà. Je n'ai pas de voix. Merci pour avoir... voilà. Franck Viguier. Michel Cousin. Joël Dizès. Merci. Et François Fournier. Je pense qu'on peut préciser aussi que les textes sont des... Les auteurs sont là parmi vous. Hein. Joël Dizès, vous avez entendu ces textes. François Fournier aussi.
Franck a écrit aussi la musique et les paroles de nombreuses choses. Sauf le tourbillon, bien entendu. Voilà. Et puis, non, moi, Michel a repris les des textes chansons des que autres. vous connaissez. Mais il a une très belle voix et c'est un interprète. Voilà. Merci. Merci à vous. Alors je vous demanderai donc votre bonne volonté. Voilà, je passe un chapeau. C'est le chapeau du capitaine. Voilà. Si cela vous a plu, voilà. Ah, c'était merveilleux. C'était magnifique.